Jangmai ho Akashvani Kohima. Doji gagai in ngau hobudu yogu sene bejang lamden kangda. Dona bunga langwenu e nau. Shangla gonyungo langbai ho tigu weda. Toyanga madau matni shamat bu lamaila tat kai kangai labu. Nagaland State Disaster Management Authority nokyo dando yeshik lobu paya hoba lang thonsidak akigu lobu kang langa jamdanan gila shanga ngidigai. Hoba self help group tangdo takshat ku haudak napu hoba haujambu nongwala shanga ngagai. Shanga shapunga langpai kambu weda. Toyanga madau matni au teya shimat kai kabu lamla shanga search operation tanggu mit mang lamba tiksimin up dat kai ataku lamgu haulabu. National Disaster Response Force, State Disaster Response Force, hoba Nagaland State Disaster Management Authority, habu team tanai teimanga drone jungaigu, samanjogu lambu kia. Jabung nyet jadi hoba jasam jeba jigang langa, maubu matni yua, lubu matsam yuan, taya dama nongaila shanga, haubu mangdiong, yeshi kang lawan, hawan sabu long kabengen hadikai. Lubu matsam ji pangonan longan la tikai, lambu danshong, menam ngayang enyuga kangan, met ja segu langdo shimbu lambu haugai. Company Commandant Home Guard Civil Defence boka ichung kunya gai gai, tai soku longbu tangku konsak kipchin kibu shanga gai laugai. Nagaland State Disaster Management Authority, NSDMA, nokyo dando, yeshik lobu paya, tonsidak akigu lang lobu kang langa, jamdanan kila shanga ngedigai. Hanai yailang dailang hoba lang kangbu lobu tanggu, hubu limbu hoba yungsan kobu yai, taya ponglang labu hoba lubu lai lubu kabuga buadan kila shanga, shumang yumang do apaila shanga ngedigai. Ngaulanga NSDMA laubu state da laulabu pali kang langa lang hanshuka kangbe yuan yeshik yuan laulabu. District Disaster Management Authority hoba wan kambu department bandodo mangdibu aiji haudik si shanga, taunola pian laman kila shanga lawai. Kodo yogu NSDMA lo laubu sulang lang hoba Cyclone Remal tanggu state kongmanga lailubu chung haudik bu hapai. Tu amai ku haudik ba futsura po anjin laido sam ombu pausu je pa yabu limla chung atan tatlaban haigai. Bonyat ombu pausu na shu je gai malaria laruri sanga daya shamat gai lubu daya shamat bu toyanga dama haudik bu gai ngaulang hapai. Kiphire gai thonsidak akigu lang lobu, nokyoi bu jamsibung hoba paisilai lailu tibu haudikai. Ataku India Meteorological Department tanggu North Eastern States kongmanga dat shanga pian laman kila ngedigai. Nagaland hoba lubu state yuan lang kangbuga aibo kangbe laula tikai. Longleng District met World Menstrual Hygiene Chalo, Netaji Subhash Chandra Bose Awasiya Vidyalaya Residential Hostel kabu yaksa wedo shi shong yua Together for a Period Friendly World tokubu ngaujung manga legai. MoRPSK Dr. Suying Sanlai wedo shi dando menstrual cycle jisibaya asau bubu naisimai hoba asaman bu paisilai tikubu ajungaila lawai. Kabu hoilat bua, kambu hoilat bua, sanitary paisilai lai jungaila hoba kabu lai tikte shon apla, habu shanga sangla dola langai. Kambu wanan paya sanitary pads kai janggugai. Habu ngaulang Akashvani Kohima ga haudida ataku jataibu ngaulang News on AIR app hoba YouTube channel AIR News kaka tikngaila tikai. Kiphire District Project Officer, Land Resource Department, Libi Chamai, Self Help Group, SHG dando, mangtaku hautak napu haugigu nongaila shanga ngagai. Hawai met, Second Block Level Federation, Kiphire Block aibu, nibaubu Annual General Meeting leba laugai. District a kusigang laulabu apsilegu kibu konai, yau naksungan SHG dando district a economy a tungatku haula shanga laugai, Libi Chamai gai SHG dando, ho yau naka songsido janyula lului economic lai hoba laman shang dogo jungaila shanga pegai. Ataku SHG dando economy ga jingan yangan la shangong tejo abojan lausigai. Ho yau nak tanggu sangmai tangjama shongsibang jingan yangan la shanga tungai jangai gai. Ho kam she hanai SHG sang saudo ni ga yogai. Lok Sabha election 2023 shangabu vote welabu officials shongla training session met Kohima lege. Deputy Commissioner Kohima Kumar Ramnika nai laubu Election Commission of India haula lamba micro observer ngelabu kamda hoba hawanaibu kamsilai kanai aibo tattanggu kamchan dogo laugai. Ramnika nai gai hawan Hawan tando machine kabu 393 hoba vote weyubu chisibaya shatbu konsak aigai akila 1,134. Green Caravan Tangkhul North East Region Phase 3 Sanis Woka Mission Organic Value Chain Development naibu ngedibu kubu lamtan hoilat gai. Ho kambu hanai tau haugu kibu phase manga sekmo jamo bu ho scheme manga Tuibe Farmer Producer Company kanganan kebung ongbung shausung jik uyak yubu ho shanje manga panyuan tik simena ipla shanga laugai. Sekmo jamo bu shongdogai Krishi Mapper mobile application tanggu sek kaijum buibu geotagging hoba kebung ongbung kambu jungai bu manga kaubai saijim bu habu ho ho app hanai kambu chinla ngedigai. Kohima District Disaster Management Authority, DDMA, tau sulang hop lang ho shanga lamni tengkila shanga sanggu belam met sakai. Deputy Commissioner Kohima Kumar Ramnika nai ho meeting sachang layan shausung sogu ogu hapchan dogo laugu chanyu gai, dise gai lamgau tubua otinot hoba lubu bai silai upla lawai hoba nala saktadan kibu kabu gai tongde jal la shanga pegai. Food and Civil Supplies Department togai litsam shanga shausung sogu ogu lamni tengkila shanga ngedigai. Hoba nokyau dan dogai limsi langga kamadan kila shanga langai hoba Power Department dogai wan lau chanbu nyangwa pupek waban naplabu kambu do jogu lela laugai. Kodo yogu Mon DDMA gai met sulang shanga district a lamni tengkila shanga sanggu belam sakai. Deputy Commissioner and Chairman DDMA Mon Ajit Kumar Verma lam saktat bu shausung moli hoba lubu bai silai yuan habu konsaka sadan shanga laugai hoba lubu lulu department pandau do lamni tengkila shanga ngedigai. Dimapur hoba Pipima ka Kohima lamga nangnak apaila shanga nokkila ngedigai. Kohima district a tonsidak akigu langmak langmon hoba langkang bu lobu tanggu wagau bai bu shong shanga.